The another part of endocrine system is gonads. Gonads कशाला म्हणतो आपण? सेक्स ऑर्गन्सला. The male sex organ present in the male, it is called as testes. The female sex organ present in the female, it is called as ovary. And both these particular testes and the ovary, of course, they are the body organs, they are the reproductive organs, but they are involved in the production of certain hormones. Hence, this particular testis and ovary, they are with dual function. For example, the testis, the main function, it is production of sperms. The ovary, the main function of that particular ovary is the production of female gametes. They are called as ova. But besides the production of these particular sperms from the testis and ova from the ovaries, the testis and the ovary, they are also involved in the secretion of certain hormones. They are called as the sex hormones. They are called as sex organs. त्याच्यापैकी आपण पहिल्या पार्टला जाऊ. The first gonad, it is called as the testis. मग testis काय? The testis, it is the primary male reproductive organ of the male. The main function of that particular testis is to produce the sperm. The process, it is called as spermatogenesis. That is called as spermatogenesis. पण जेव्हा आपण टेस्टिसला सेक्शनमध्ये नेतो, LS, TS, within that particular testis, there is presence of convoluted tubules. The convoluted tubules are called as seminiferous tubules. They are called as seminiferous tubules, and the function of this particular seminiferous tubules or the germinal cells of the seminiferous tubules is the production of sperms. But in between seminiferous tubules in the testis, there is presence of certain group of cells. The group of cells are called as IC. They are called as interstitial cells. They are also called as Leydig's cells. And under the influence of hormone of the pituitary gland, that hormone, it is called as LH. The interstitial cells which are present in the testis, they secrete one hormone. That hormone, it is called as the testosterone. That is called as androgen. So the testosterone, it is a hormone secreted from the interstitial cells or Leydig's cells which are present in the testis. And the function of that particular testosterone hormone in male is to develop the secondary sexual characters. For example, development of facial hairs, pubic hairs, broad shoulder, aggressiveness, loud sound. These are the characteristics of male which are derived or which are developed by this particular hormone. That hormone, it is called as a testosterone. And the secretion of that particular testosterone from testes, it is controlled by the hormone that is called as LH. That is called as a luteinizing hormone. So this is the first male reproductive organ. The gonad, it is called as a testis. म्हणजे आता या टेस्टिसमध्ये आपल्याला काय माहीत झालं की बा टेस्टिस मेल रिप्रोडक्टिव्ह ऑर्गन आहे. त्या टेस्टिसमध्ये सेक्शन घेतल्यानंतर आपल्याला असं दिसते की त्यात कॉइल्ड स्ट्रक्चर्स आहेत, त्यांना सेमिनिफेरस ट्युब्युल्स म्हणतो. त्या सेमिनिफेरस ट्युब्युलमध्ये जर्मिनल सेल्स असतात. त्या जर्मिनल सेल्सचं फंक्शन असते स्पर्म्स प्रोड्यूस करणे. प्रोसेसला म्हणतात स्पर्मॅटोजेनेसिस. पण त्याच सेमिनिफेरस ट्युब्युलला सोडून त्यात टेस्टिसमध्ये ग्रुप ऑफ सेल्स असतात, त्यांना म्हणतो आपण IC. त्यांना म्हणतो आपण इंटरस्टिशियल सेल्स, किंवा त्यांना दुसरं पण नेम आहे, दे आर कॉल्ड ॲज लेडीज सेल्स. पिट्युटरी ग्लँडच्या LH हार्मोनच्या इन्फ्लुएन्सनी हे लेडीज सेल जे टेस्टिसमध्ये प्रेझेंट आहे ते एक हार्मोन तयार करतात. दॅट हार्मोन, इट इज कॉल्ड ॲज अ टेस्टोस्टिरॉन. So because this particular testosterone, it is secreted from the testis, it is called as endocrine part. That is called as endocrine part. The another gonad, it is called as ovary. Now ovary काय आहे? The ovary, it is a primary female reproductive organ present in the female. And the main function of that particular ovary is to produce the female gametes. They are called as ova. But besides that particular production of ova within the ovary, the another functions of this particular ovary is that this particular ovary, it secretes several hormones. The hormones which are secreted from the ovary, they are the estrogen, progesterone, relaxin, inhibin. So these are the hormones which are secreted from the ovary. मग एक हार्मोन बघू आपण की प्रत्येक हार्मोनचं काय फंक्शन आहे. The first hormone, it is called as estrogen. This particular estrogen, it is secreted from layers of the Graafian follicle present in the ovary. The function of that particular estrogen, it is similar to that of the testosterone present in the male. Indirectly, the function of that particular estrogen is to develop the secondary sexual character in female.
to develop the secondary sexual character in female. Another hormone which is secreted by same ovary, it is called as the progesterone. Now progesterone कौन secrete करतो? Actually in that particular ovary, after ovulation the tissue is present, that is called as the corpus luteum, and that corpus luteum secretes that hormone. That hormone it is called as the progesterone, where this particular progesterone it maintains the thickness of the uterus. Indirectly this particular progesterone it maintains the pregnancy, hence popularly that particular progesterone it is called as the pregnancy hormone. It is called as pregnancy hormone. The another hormone again it is which is secreted by from that particular ovary, it is called as relaxin. Relaxin काय आहे? To increase the size of the abdomen. पोटाचा साईज फॉर एक्झाम्पल त्या फिमेलचा प्रेग्नन्सी मध्ये इन्क्रीज होण्यासाठी इथे दोन बोन्स असतात, त्या बोन्सला म्हणतात प्युबिक बोन्स. प्युबिक बोन्सच्या मध्ये जो जॉइंट असतो तो जॉइंट आहे प्युबिक सिम्फायसिस. तो जॉइंट आहे प्युबिक सिम्फायसिस. पण हा प्युबिक सिम्फायसिस प्रेग्नन्सीमध्ये लूज झाला पाहिजे, म्हणजे पोटाचा साईज ॲबडॉमेनचा साईज इन्क्रीज होईल. सो टू increase the size of the abdomen during pregnancy, this particular hormone it works. That particular hormone it is called as a relaxin. Indirectly this particular relaxin it relaxes the ligaments, it increases the size of the abdomen during pregnancy. Hence that particular hormone it is called as a relaxin, which is again secreted by corpus luteum, which is present in the ovary. The another hormone it is called as inhibin. Inhibin काय आहे? The inhibin again it is a hormone which is secreted from the ovary. It inhibits the secretion of two hormones which are released from pituitary gland. They are the FSH and the LH. की पिट्युटरी ग्लँड कडून त्या ओव्हरीसाठी दोन हार्मोन येत असतात, एक FSH आणि दुसरा LH. पण ते त्या FSH आणि LH हार्मोनचं सिक्रेशन स्टॉप करण्यासाठी किंवा इनिबिट करण्यासाठी ओव्हरी स्वतः एक हार्मोन तयार करते. That hormone it is called as inhibin. So these are the hormones which are secreted from the ovary. They are the estrogen, progesterone, relaxin, inhibin. So the testes and the ovary they are collectively called as the gonads. चला ऑब्झर्व करा आता. Gonads, they are again called as the sex organs. The first it is called as the testis. It is the primary male reproductive organ. Testis primary male reproductive organ है. It produces hormone called as androgen. The example it is called as the testosterone. The testosterone it is secreted from interstitial cells or Leydig cells of the testis under the control of LH of the pituitary gland. की pituitary gland चा जो LH आहे त्याच्या कंट्रोल मध्ये टेस्टिस जर हार्मोन सिक्रेट करत असेल तर that hormone it is called as the testosterone. The testosterone is responsible for appearance of secondary sexual characters in male. Male मध्ये secondary sexual character appear होईल, like facial and the pubic hairs, deepening of the voice, broadening of the shoulder, aggressiveness, help in maintenance of the testis. टेस्टिसला मेंटेन करण्यासाठी पण तोच हार्मोन लागतो. Increase in testosterone in the blood than normal inhibits the LH. म्हणजे इनडायरेक्टली टेस्टोस्टेरॉन ब्लड मध्ये जर इन्क्रीज होत असेल तर पिट्युटरी ग्लँड कडचा LH येणारा जो हार्मोन टेस्टिसला आहे तो इनिबिट होतो. So this is the hormone, that particular hormone mainly which is responsible for the development of the secondary sexual characters in male. That hormone which is secreted from testis it is called as the testosterone. The another gonad it is called as ovary. It is the primary female reproductive organ. It produces hormones as estrogen, progesterone, relaxin, inhibin. Okay. Estrogen's function part. It is secreted by developing Graafian follicle. The hormone estrogen it is also called as estradiol. It develops secondary sexual characters in female. की फिमेल मध्ये जे सेकंड डेव्हलपमेंट ऑफ ब्रेस्ट, आवाज थोडासा बारीक असणे, हे जे कॅरेक्टर आहे सेकंडरी सेक्सुअल कॅरेक्टर, these are derived from this particular hormone. That hormone it is called as estrogen. The another hormone it is called as the progesterone. It is secreted by corpus luteum of the ovary after ovulation. की ओव्युलेशन झाल्यानंतर म्हणजे ओव्हम ओव्हरीच्या बाहेर रिलीज झाल्यानंतर जो टिश्यू त्या पर्टिक्युलर ओव्हरीच्या आत शिल्लक राहतो त्या टिश्यूला कॉर्पस लुटियम म्हणतात. आणि त्या कॉर्पस लुटियम पासून हे तीनही हार्मोन सिक्रेट होतात. दे आर द प्रोजेस्टेरॉन, रिलॅक्सिन अँड द इनहिबिन. सो इट इज सिक्रेटेड बाय कॉर्पस लुटियम ऑफ ओव्हरी आफ्टर ओव्युलेशन. This hormone is important for thickening of the uterus, uterine endometrium. त्या युटेरसला सगळ्यात आतमधली जी लेअर असते ती टेम्पररी लेअर असते, तिला एंडोमेट्रियम म्हणतात. त्या एंडोमेट्रियमची हेल्थ आणि थिकनेस मेंटेन करायचं काम हा हार्मोन करतो.
It is also responsible for development of mammary glands during pregnancy. की mammary gland pregnancy मध्ये mammary gland develop करायचे असतात and that is again due to this particular hormone that is called as a progesterone. It inhibits the uterine contraction during pregnancy, hence it is called as a pregnancy hormone. की हा पर्टिक्युलर हार्मोन जर असेल तर प्रेग्नन्सी असताना युटेरसला कॉन्ट्रॅक्ट होऊ देत नाही, अदरवाइज ॲबॉर्शन होईल. That's why this particular hormone it is called as a pregnancy hormone. Another hormone it is called as relaxin. It is secreted by corpus luteum at the end of the pregnancy or gestation period. It relaxes cervix of uterus and ligaments of the pelvic girdle for easy birth of young one. काय म्हटलेलं आहे की this is the hormone, again it is secreted by corpus luteum which is present in the ovary, and the main function of this particular relaxin is that this particular hormone it is secreted at the end of the gestation period. की मी माझ्या आईच्या युटेरसमध्ये 280 डेज राहिलेलो आहे, ते एंडला हा पर्टिक्युलर हार्मोन सिक्रेट होतो त्या कॉर्पस लुटियम कडून, अँड दिस पर्टिक्युलर हार्मोन इट रिलॅक्सेस द लोअर मोस्ट पार्ट ऑफ द युटेरस विच इज कॉल्ड एज सर्विक्स, ॲज वेल एज इट ऑल्सो रिलॅक्सेस द लिगामेंट्स ऑफ द पेल्विक गर्डल. लिगामेंट्स पेल्विक गर्डलच्या रिलॅक्स झाल्यामुळे, त्याच्यानंतर सर्विक्स पण रिलॅक्स झाल्यामुळे माझा इझी बर्थ होऊ होतो. दॅट इज ड्यू टू दिस पर्टिक्युलर हार्मोन दॅट इज कॉल्ड एज रिलॅक्सिन. Another hormone which is secreted from the ovary, it is called as inhibin. It is secreted by corpus luteum and it inhibits the secretion of FSH and GnRH production. हा असा हार्मोन आहे, this particular hormone it is again produced and secreted by the corpus luteum of the ovary and it inhibits the secretion of the FSH, that is called as follicle stimulating hormone, and the another it is called as GnRH, gonadotropin releasing hormone, which is secreted from hypothalamus. So असा part है that is called as ovary. So collectively this particular testis and the ovary they are called as gonads. The another part in the endocrine system is diffused endocrine parts. की काही असे बॉडीचे पार्ट्स आहेत आपल्या बॉडीमध्ये की जे पर्टिक्युलर पार्ट बॉडीचे ऑर्गन्स आहे, पण त्या पर्टिक्युलर बॉडीच्या ऑर्गन्सच्या काही पार्टला एंडोक्राइन फंक्शन मिळालेलं आहे. दॅट पार्ट इट इज कॉल्ड एज अ डिफ्युज्ड एंडोक्राइन ग्लँड्स. म्हणजे इनडायरेक्टली ते जे पार्ट आहे बॉडीचे ते पूर्णच्या पूर्ण एंडोक्राइन ग्लँड्स नाही आहे, त्यांचा कुठला तरी पार्ट, जसं फॉर एक्झाम्पल हार्ट आहे त्याच्या ऑरिकल कडून एक हार्मोन सिक्रेट होतो. किडनी आहे, त्या किडनीच्या ग्लोमेरुलर जेजी ॲपरेटस म्हणतात, जक्स्टा ग्लोमेरुलर ॲपरेटस, किडनी पूर्ण नाही त्या जेजी ॲपरेटस कडून हार्मोन सिक्रेट होतो. पूर्ण माझी एलिमेंटरी कॅनल म्हणजे डायजेस्टिव्ह सिस्टीम, पण पूर्ण सिस्टीम सिक्रेट नाही करणार, त्या पर्टिक्युलर स्टमक आणि इंटेस्टाइन कडून हार्मोन सिक्रेट होणार. दॅट्स व्हाय दीज आर कॉल्ड एज एंडोक्राइन पार्ट्स, दे आर नॉट कॉल्ड एज एंडोक्राइन ग्लँड्स. So first example of this particular diffused endocrine gland is gastrointestinal tract. This includes two parts of the digestive system. The one it is called as stomach, the another it is called as intestine, and this particular stomach as well as the intestine secrete various types of hormones. The hormones are gastrointestinal tract. It includes stomach and the intestine. The mucosa of these possess cells and secrete hormones like की स्टमकचा जो आतमधलं लाइनिंग आहे त्याला म्युकोजा म्हणतात, इंटेस्टाइन मधली जी आतमधली लाइनिंग आहे त्याला म्युकोजा म्हणतात. द सेल्स ऑफ द म्युकोजा सिक्रेट सर्टन हार्मोन्स. द फर्स्ट हार्मोन विच इज सिक्रेटेड बाय द म्युकोजा ऑफ द स्टमक इट इज कॉल्ड एज गॅस्ट्रिन. मग आता गॅस्ट्रिन कशासाठी सिक्रेट होतो? द गॅस्ट्रिन इट स्टिम्युलेट्स द गॅस्ट्रिक ग्लँड्स टू प्रोड्यूस द गॅस्ट्रिक ज्यूस. की त्या स्टमकच्या वॉलमध्ये ज्या ग्लँड्स आहेत त्यांना आपण गॅस्ट्रिक ग्लँड्स म्हणतो, त्या गॅस्ट्रिक ग्लँड्स स्टिम्युलेट झाल्या पाहिजे, त्यांच्याकडून गॅस्ट्रिक ज्यूस सिक्रेट झाला पाहिजे, म्हणून त्या म्युकोजाकडून जो हार्मोन सिक्रेट होतो दॅट हार्मोन इट इज कॉल्ड एज अ गॅस्ट्रिन. परत पहा, इट स्टिम्युलेट्स द गॅस्ट्रिक ग्लँड्स टू प्रोड्यूस द गॅस्ट्रिक ज्यूस. सेकंड, सिक्रेटिन. इट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द सिक्रेशन ऑफ पॅन्क्रियाटिक ज्यूस अँड बाइल फ्रॉम पॅन्क्रियाज अँड द लिव्हर. This particular secretin it is a hormone secreted from the mucosa of the intestine and it stimulates the pancreas as well as the liver, so that pancreas secrete the juice that is called as the pancreatic juice and liver secrete the substance that is called as the bile. म्हणजे इनडायरेक्टली पहा, सिक्रेटिन हा म्युकोजाचा सबस्टन्स आहे म्हणजे हार्मोन आहे, पण तो पर्टिक्युलर सबस्टन्स ऍक्टिव्हेट स्टिम्युलेट कोणाला करणार तर पॅन्क्रियाज आणि लिव्हरला. द अनदर इट इज कॉल्ड एज अ कोलेसिस्टोकायनिन. This is in short it is called as a CCK or it is also called as a pancreozymin. It is called as a pancreozymin.
So it stimulates the pancreas to release its enzymes and also gallbladder to release the bile. Okay, ha particular cholecystokinin, again it is a hormone secreted from the intestine and it stimulates the pancreas as well as the gallbladder, so that that particular pancreas and the gallbladder secrete the juices. For example, the pancreatic juice, the bile, etc. Now another is called as gastric inhibitory hormone. That is called as a gastric inhibitory peptide, or it is also called as enterogastron. This particular hormone, again it is secreted by the mucosa of the stomach, where it controls the gastric contraction and inhibits the secretion of gastric juice. म्हणजे हा पर्टिक्युलर गॅस्ट्रीन असेल तर गॅस्ट्रिक ज्यूस सिक्रीट करायला स्टिम्युलेट करतो, पण गॅस्ट्रिक इनिबिटरी फॅक्टर असेल तर दिस पर्टिक्युलर हार्मोन इट इनिबिट्स द सिक्रेशन ऑफ गॅस्ट्रिक ज्यूस फ्रॉम द गॅस्ट्रिक ग्लँड्स. इनडायरेक्टली the gastrin and the gastric inhibitory peptide, they are antagonistic. So gastrin, secretin, cholecystokinin, gastric inhibitory factor, these are the four hormones which are secreted from the GI tract, that is called as gastrointestinal tract. The another diffused endocrine part of the body, it is called as the kidney. Actually काय आहे kidney? The kidney, it is a main primary excretory organ, but besides that particular excretion function of that particular kidney is involved in secretion of hormone. The three main hormones, they are secreted from the GG apparatus of that particular kidney. The three hormones which are secreted from kidney, they are the renin, erythropoietin and the calcitrol. Okay? The kidney secretes hormone like renin, erythropoietin and the calcitrol. Function बघा. The renin, it increases the blood pressure in kidney for filtration of blood. की त्या पर्टिक्युलर किडनीला ब्लड येत असते इम्प्युअर, ते फिल्ट्रेशन झालं पाहिजे, प्युअर ब्लड तयार झालं पाहिजे, पण ते फिल्ट्रेशन होण्यासाठी त्या किडनीमध्ये स्पेसिफिक प्रेशर क्रिएट झालं पाहिजे. दॅट पर्टिक्युलर प्रेशर इट इज क्रिएटेड or developed due to this particular hormone which is secreted by the kidney itself. That hormone, it is called as the renin. The another is erythropoietin. The erythropoietin, again it is a hormone secreted by the kidney. The function of that particular erythropoietin is it stimulates the bone marrow to produce the RBC. The process of formation of RBC, it is called as erythropoiesis. That's why the hormone which is secreted from the kidney, it is called as erythropoietin. The another hormone of the kidney, it is called as the calcitrol. The calcitrol, again it is a hormone secreted by the kidney, and that particular calcitrol, it maintains the balance of calcium in blood and bones. की ब्लड आणि बोन्स त्या कॅल्शियमला मेंटेन करणारी थायरॉइड आणि पॅराथायरॉइड होती, बट बिसाइड्स थायरॉइड अँड पॅराथायरॉइड ग्लँड, दिस पर्टिक्युलर किडनी with the help of calcitrol hormone also maintains the level of calcium in blood and bones. That hormone, it is called as the calcitrol. So renin, erythropoietin and calcitrol, these are the three hormones which are secreted from the kidney. The another, it is a heart. मग हार्ट जर असेल तर तो काय पार्ट आहे, म्हणजे हार्मोनल पार्ट कसा आहे, एंडोक्राइन पार्ट कसा आहे. ऍक्च्युअली हार्ट इट इज अ पंपिंग ऑर्गन ऑफ द बॉडी. इट इज मेनली इन्वॉल्व्ड इन द पंपिंग ऑफ द ब्लड. It is a main part of the blood vascular system, where the human heart, it is a four-chambered heart. The two upper chambers are called as auricles. Two lower chambers are called as ventricles. The wall of the auricle or atria secrete hormone. That particular hormone, it is called as the atrial natriuretic factor, ANF. That is called as atrial natriuretic factor, and it increases the sodium excretion by kidneys and reduces the BP. It increases the body मधलं जर सोडियम जर increase झालेलं असेल तर this particular atrial natriuretic factor, it eliminates the sodium along with the urine. By process, it is called as excretion as well. The another function of that particular atrial natriuretic factor, which is a hormone secreted by auricle of the heart, it reduces the blood pressure if the blood pressure is increased. If the blood pressure is increased. So this is the part that is called as a heart. अजून एक पार्ट आहे दॅट इज कॉल्ड ॲज अ हार्मोनल थेरपी. ॲक्च्युली काय आहे की बरेच सारे असे काही डिसीजेस आहे की ज्या पर्टिक्युलर डिसीजेसमध्ये हार्मोन रिप्लेसमेंटनी किंवा हार्मोन डेफिशियन्सीमुळे काही डिसीजेस डेव्हलप झालेले असेल तर ते हार्मोन थेरपीनी क्युअर पण होतात. दॅट थेरपी, इट इज कॉल्ड ॲज हार्मोन थेरपी. It is the use of hormones in medical treatment. की मेडिकल फॉर एक्झाम्पल बॉडीमध्ये काही क्लिनिकल काही प्रॉब्लेम्स झालेले असेल
काही एंडोक्राईन ग्लँडचे प्रॉब्लेम झालेले असेल, सपोज फॉर एक्झाम्पल थायरॉइड ग्लँडचा प्रॉब्लेम झालेला असेल, थायरॉक्सिन कमी प्रोड्यूस झालेला असेल आणि थायरॉक्सिन हे बाहेरून ऍड केलेलं असेल, दॅट इज नथिंग बट इट इज कॉल्ड एज hormone therapy, or that is called as hormone treatment. Okay, it is used in pregnancy, menopause, osteoporosis, GH म्हणजे growth hormone deficiency, insulin resistance, cancer etc. कॅन्सर आहे, इन्सुलिन रेजिस्टन्स आहे की इन्सुलिन माझ्याकडे बरोबर प्रॉपर तयार होत नाही, इन्सुलिन मी ऍड करीन, गॉयटर मला झालेला आहे, थायरॉक्सिन कमी असल्यामुळे, तर नॅचरली फॉर एक्झाम्पल थायरॉक्सिन मी ऍड करीन, किंवा मेनोपॉजचे काही प्रॉब्लेम्स असेल त्यावेळेस फॉर एक्झाम्पल हार्मोन ऍड करतात, किंवा प्रेग्नन्सीमध्ये काही प्रॉब्लेम झालेला असेल हार्मोन ऍड करतात. सो दिस इज कॉल्ड एज द ट्रीटमेंट ऑफ दॅट पर्टिक्युलर स्पेसिफिक इंडिव्हिज्युअल विथ द हेल्प ऑफ दॅट पर्टिक्युलर हार्मोन, दॅट पर्टिक्युलर थेरपी इट इज कॉल्ड एज हार्मोनल थेरपी और हार्मोन थेरपी. ह्या आहे एंडोक्राईन ग्लँड्स, किंवा काही सोबत होते आपले एंडोक्राईन पार्ट्स. पण या सगळ्यामध्ये आपण आतापर्यंत काय डिस्कस केलं? पिट्युटरी ग्लँड, थायरॉइड ग्लँड, पॅराथायरॉइड ग्लँड, थायमस ग्लँड, हार्ट, त्याच्यानंतर किडनी, ॲड्रिनल ग्लँड, स्टमक, इंटेस्टाईन, त्याच्यानंतर टेस्टिस, ओव्हरी. पण या सगळ्यांपेक्षा अजून एक महत्वाचा पार्ट आहे जो आता 8th नंबरला येईल. हा 7th पर्यंत आपण आलेलो आहे, 8th नंबरला येईल, अँड दॅट इज द बॉस, दॅट इज द मेन, दॅट इज कॉल्ड ॲज अ हायपोथॅलॅमस. म्हणाल का बरं एवढं हायपोथॅलॅमस इम्पॉर्टंट आहे? तर ॲक्च्युली पिट्युटरी ग्लँड इट रेस्ट ऑन द हायपोथॅलॅमस. The position of the pituitary gland is that this particular pituitary gland it is present on the floor of the hypothalamus, but the hypothalamus or pituitary gland, anterior pituitary gland release certain factors, and with the help of that particular factors the hypothalamus controls the anterior lobe of the pituitary gland. The factors are of two different types. They are the RF and IF, रिलीजिंग फॅक्टर अँड इनिबिटिंग फॅक्टर. तर तो हायपोथॅलॅमस आपल्याला आता डिस्कस करायचा आहे. द अनदर पार्ट इज हायपोथॅलॅमस. ॲक्च्युली हायपोथॅलॅमस इट इज अ पार्ट ऑफ ब्रेन, इट इज अ पार्ट ऑफ फोर ब्रेन. माझं ब्रेन असेल तर 3 पार्ट्समध्ये आपण स्टडी करतो, फोर ब्रेन, मिड ब्रेन अँड हाइंड ब्रेन. तर या पर्टिक्युलर फोर ब्रेन मधला तो ब्रेनचा पार्ट आहे, दॅट इज कॉल्ड ॲज अ हायपोथॅलॅमस. बट दिस पर्टिक्युलर हायपोथॅलॅमस अगेन इट इज अ एंडोक्राइन पार्ट. द reason is that this particular hypothalamus it controls the secretion or activity of the anterior lobe of the pituitary gland. Besides that, this particular hypothalamus it produce two hormones, they are the oxytocin and the ADH. तर त्याच्यापैकी ऑक्सिटोसिन, ADH आपल्याला माहित आहे. द ऑक्सिटोसिन it is a hormone, it is responsible for contraction of uterus, that brings about or that brings easy delivery. Hence that particular oxytocin which is secreted from or produced from hypothalamus is called as birth hormone. The another function of that particular oxytocin is that that particular oxytocin it is responsible for ejection of milk after the childbirth. Hence that particular oxytocin इट इज कॉल्ड ॲज मिल्क इजेक्टिंग हार्मोन. तर त्याला बर्थ हार्मोन म्हणतात, मिल्क इजेक्टिंग हार्मोन म्हणतात, ऑक्सिटोसिन म्हणतात, दॅट इज प्रोड्यूस फ्रॉम हायपोथॅलॅमस. द अनदर हार्मोन ऑफ द हायपोथॅलॅमस इट इज कॉल्ड ॲज ADH. अगेन इट इज कॉल्ड ॲज अ व्हॅसोप्रेसिन. This particular hormone again it is produced from hypothalamus, and this particular hormone when it reach up to the kidney it maintains the blood pressure, that is called as ADH, antidiuretic hormone. This particular hormone it is essential for maintenance of balance of water within the body and body fluid. So that particular hormone it is called as ADH. So these are the two hormones, oxytocin and ADH. They are produced from hypothalamus. But the most important thing regarding this particular hypothalamus is that this particular hypothalamus, besides the production of oxytocin and the ADH, this particular hypothalamus or anterior lobe of the pituitary gland secrete two factors. They are called as the releasing factor and the inhibiting factor. रिलीजिंग फॅक्टर अँड इनिबिटिंग फॅक्टर. समजा फॉर एक्झाम्पल त्या पर्टिक्युलर पिट्युटरी ग्लँडच्या एखाद्या पिट्युटरी ग्लँडच्या एखाद्या सेलला ॲसिडोफिल असेल नाही तर बेझोफिल असेल, तो हार्मोन तयार करायचा आहे, तर त्या पिट्युटरी ग्लँडच्या त्या ॲसिडोफिलला, त्या बेझोफिलला तो हार्मोन स्वतः तयार करता येत नाही जोपर्यंत मेसेज हायपोथॅलॅमस कडून येत नाही. दॅट्स वाय द रिअल मास्टर ग्लँड ऑफ द बॉडी इट इज कॉल्ड ॲज अ हायपोथॅलॅमस, that is called as hypothalamus. So hypothalamus it is a part of the forebrain, it is ectodermal in origin, it is
एक्टोडर्मल इन ओरिजिन, इट मेंटेन्स होमिओस्टॅसिस, की हा हायपोथॅलॅमस माझ्या बॉडीमधलं इंटरनल एन्व्हायरमेंट कॉन्स्टंट ठेवतो. द इंटरनल कॉन्स्टन्सी ऑफ इंटरनल एन्व्हायरमेंट ऑफ द बॉडी इट इज कॉल्ड ॲज अ होमिओस्टॅसिस. It also maintains constant body temperature, hence it is called as the thermostat of the body. या hypothalamus हे पण अजून important फंक्शन आहे की this particular hypothalamus it maintains constant body temperature. माझ्या बॉडीचं टेम्परेचर 98.6 डिग्री फॅरनहाइट जर असेल तर ते तेवढंच मेंटेन करायचं काम हा करतो. दॅट इज कॉल्ड एज hypothalamus. Hence this particular hypothalamus it is called as the thermostat of the body. It also controls the secretion of anterior lobe of the pituitary gland by two factors or hormones. They are the releasing factor and the inhibiting factor. की बाकीचे functions तर त्या hypothalamus आहे, but this particular hypothalamus it also controls the anterior lobe of the pituitary gland by producing two factors. They are the releasing factor and the inhibiting factor. जसं एक example घेतो म्हटलं आपण, तो ग्रोथ हार्मोन हा जर अँटेरियर लोब ऑफ पिट्युटरी ग्लँडला सिक्रीट करायचा आहे ब्लड मध्ये, त्याच्यामुळे माझी ग्रोथ होणार आहे, पण त्या अँटेरियर लोबला पिट्युटरी ग्लँडच्या ग्रोथ हार्मोन सिक्रीट नाही करतायत, प्रोड्यूसही नाही करतायत जोपर्यंत रिलीजिंग फॅक्टर येत नाही. म्हणजे हायपोथॅलॅमस रिलीजिंग फॅक्टर जोपर्यंत अँटेरियर लोबला पिट्युटरी ग्लँडच्या देत नाही तोपर्यंत ग्रोथ हार्मोन तयार होत नाही. तयार झालेला असेल तर त्या पिट्युटरी ग्लँडच्या अँटेरियर लोबला तयार करणे स्टॉप पण करता येत नाही जोपर्यंत हायपोथॅलॅमस कडून इनिबिटिंग फॅक्टर येत नाही. म्हणजे त्या ग्रोथ हार्मोनसाठी हायपोथॅलॅमस कडून दोन फॅक्टर्स येतात. द वन इट इज कॉल्ड ॲज रिलीजिंग फॅक्टर, द अनदर इट इज कॉल्ड ॲज इनिबिटिंग फॅक्टर. So one it is called as growth hormone releasing factor, the another it is called as growth hormone inhibiting factor. एक एक्झाम्पल घेतलं आपण, दॅट इज कॉल्ड एज ग्रोथ हार्मोन. म्हणजे याचा अर्थ अँटेरियर लोब ऑफ द पिट्युटरी ग्लँड अलोन इज नॉट रिस्पॉन्सिबल फॉर द प्रोडक्शन अँड सिक्रेशन ऑफ द hormone. For production and secretion of hormone, that anterior lobe of the pituitary gland has to depend upon hypothalamus for two factors. The one it is RF, the another is called as IF. One is called as releasing factor, the another it is called as inhibiting factor. So it also controls the secretion of anterior lobe of the pituitary gland by two factors or hormones, that is the releasing factor and the inhibiting factor. The hormones secreted by hypothalamus are from nerve cells, hence the hormones are called as the neurohormones. Yes, the hypothalamus it is a part of the brain. Indirectly, the cells which are present in the hypothalamus they are the nerve cells or they are neurosecretory cells, and the hormone which are secreted by hypothalamus they are then called as neurohormones. The hypothalamus also secrete two hormones. आताच बोललो आपण, the first it is called as oxytocin, another it is called as ADH. But both these particular oxytocin and ADH, of course, they are produced from hypothalamus, but they do not enter directly into the blood from hypothalamus. First of all, this particular oxytocin and ADH, they are to be produced in hypothalamus. They must enter into the posterior lobe of the pituitary gland through axon. They are to be collected in that particular posterior lobe of the pituitary gland in the bodies. They are called as herring bodies, and from herring bodies, this particular oxytocin and ADH, then they enter into the blood vessel and reach up to the target. Hence, the hypothalamus, it produce the hormone, but posterior lobe of the pituitary gland secrete the two hormones, they are the oxytocin and ADH. The various factors released by hypothalamus are, आता ही लिस्ट आहे बघा एक. The first it is called as ACTHRF. हे रीड केल्यानंतरच याची आयडिया इथे क्लिअर होईल काय असेल. अँटेरियर लोब ऑफ द पिट्युटरी ग्लँड सिक्रेट ACTH, पण आपोआप सिक्रेट होणार नाही जोपर्यंत हायपोथॅलॅमस कडून हा फॅक्टर येणार नाही. दॅट इज ACTHRF, दॅट इज ॲड्रेनोकॉर्टिकोट्रॉफिन रिलीजिंग फॅक्टर किंवा ॲड्रेनोकॉर्टिकोट्रॉफिन रिलीजिंग हार्मोन. सो adrenocorticotropin releasing hormone or factor, it stimulates the anterior lobe of the pituitary gland so that that anterior lobe of the pituitary gland secretes the hormone, it is called as ACTH. Second, thyrotropin releasing hormone, in short it is called as a TSHRF. It stimulates the anterior lobe of the pituitary gland so that the anterior lobe of the pituitary gland secretes that hormone, that is called as the TSH, thyroid stimulating hormone. म्हणजे याचा अर्थ काय की अँटेरियर लोब ऑफ द पिट्युटरी ग्लँड TSH सिक्रेट नाही करू शकत जोपर्यंत हायपोथॅलॅमस कडून RH येणार नाही. कोणता RH? TSHRH.
The another it is called as the gonadotropin releasing hormone. It stimulates the anterior lobe of the pituitary gland to secrete the GTH. की हायपोथॅलॅमस कडून जर हा RF म्हणजे गोनॅडोट्रॉपिन रिलीजिंग हार्मोन जर येत असेल तर द अँटेरियर लोब ऑफ द पिट्युटरी ग्लँड सिक्रेट दॅट हार्मोन दॅट इज कॉल्ड ॲज द GTH, दॅट इज कॉल्ड ॲज गोनॅडोट्रॉपिक हार्मोन. The another is prolactin inhibiting factor. This is also called as a prolactostatin. In short, it is called as a PIF. I आलेला आहे म्हणजे inhibit होणार आहे. So it stimulates the anterior pituitary gland to stop the secretion of the prolactin. Pituitary gland anterior lobe एक हार्मोन सिक्रेट करणार that is called as a prolactin. त्याला आपण LTH पण म्हणतो. That is called as a luteotropic hormone or lactotropic hormone. की ज्याच्यामुळे मॅमरी ग्लँड्स मध्ये मिल्क प्रोड्यूस होणार आहे. इजेक्ट नाही, इंजेक्शनसाठी ऑक्सिटोसिन आहे, प्रोडक्शनसाठी प्रोलॅक्टिन आहे. पण तो प्रोलॅक्टिन सिक्रीट झाला पाहिजे असं जर असेल तर RF लागेल. पण इनिबिट जर करायचं असेल तर दॅट इज कॉल्ड ॲज अ IF. Another it is called as a somatostatin inhibiting factor, that is called as a growth hormone inhibiting factor. Growth hormone ला दुसरं पण नेम आहे, that is called as a somatotropic hormone. So it stimulates the anterior lobe of the pituitary gland to stop the secretion of the growth hormone. की growth hormone चं secretion stop करायचं असेल तर हायपोथॅलॅमस कडून यावं लागेल IF, आणि स्टार्ट करायचं जर असेल तर हायपोथॅलॅमस कडून यावं लागेल, that is called as RF. So another it is called as somatostatin releasing factor, that is a GHRF. It stimulates the anterior lobe of the pituitary gland to start the secretion of the growth hormone. म्हणजे ग्रोथ हार्मोनचं सिक्रेशन स्टार्ट करायचं असेल तर लागेल हायपोथॅलॅमस कडून GHRF, आणि त्या ग्रोथ हार्मोनचं सिक्रेशन पिट्युटरी ग्लँड कडून स्टॉप करायचं असेल तर हायपोथॅलॅमस कडून हार्मोन लागेल IF, that is GHIF. Another it is called as a gastrin releasing factor and gastrin inhibiting factor. So it stimulates the start and stop of the secretion of the gastrin. तुम्हाला माहिती आहे तर gastrin it is a hormone. This particular hormone it is essential for secretion of the gastric juice from the intestinal gastric mucosa. So for start and stop of secretion of that gastrin, the hormone which is secreted from hypothalamus, they are the one it is called as gastrin releasing factor, the another it is called as gastrin inhibiting factor. So these are the various endocrine glands and endocrine parts of the body. आता आपल्याला माहित झालं की हार्मोन it is nothing but it is a chemical substance. It is called as a chemical messenger. It is called as chemical messenger. The term hormone, it was for the first time it was given by E.H. Sterling, and the meaning of this particular hormone is to excite, to stimulate the target organ. मग हा हार्मोन जर असेल तर इनडायरेक्टली तो माझ्या बॉडीमध्ये वर्क कसा करतो. ऍक्च्युअली द रिक्वायरमेंट ऑफ दिस पर्टिक्युलर हार्मोन फॉर ऍक्शन इन द बॉडी इट इज व्हेरी मायन्यूट. So this particular hormone it is required for any action, it is in minute concentration, but this particular hormone when it works, either it works intracellularly or extracellularly. So there are two mechanisms of hormone action. The one it is called as extracellular action, the another it is called as intracellular action. The first it is called as extracellular action. In this, the hormone binds with the receptor present on the cell membrane and forms the hormone receptor complex. की या पर्टिक्युलर एक्स्ट्रासेल्युलर मेकॅनिझम मध्ये सपोज हा हार्मोन असेल आणि हा जर पुढचा सेल असेल, सेलची जी मेम्ब्रेन असेल त्याला काय म्हणतो आपण प्लाझ्मा मेम्ब्रेन. तर या पर्टिक्युलर प्लाझ्मा मेम्ब्रेन मध्ये या हार्मोनला रिसीव्ह करायला जे स्ट्रक्चर्स प्रेझेंट आहे त्यांना काय म्हणतो आपण रिसेप्टर. This particular hormone it binds with this particular receptor and that forms a complex. That complex it is called as hormone receptor complex, and this complex releases enzyme called as adenylate cyclase. कि हा जर हार्मोन आणि रिसेप्टरचा कॉम्प्लेक्स इथे तयार झालेला असेल तर that particular secrete or releases the enzyme. That enzyme it is called as adenylate cyclase. This enzyme forms the cyclic AMP from the ATP. की या इथे ॲडिनिलेट सायक्लेज एन्झाईम तयार झाल्यामुळे या सायटोप्लाझम मध्ये नवीन गोष्ट ATP पासून तयार होईल, दॅट इज कॉल्ड ॲज अ सायक्लिक ॲडिनोसाइन मोनोफॉस्फेट. सायक्लिक ॲडिनोसाइन मोनोफॉस्फेट फ्रॉम ॲडिनोसाइन ट्रायफॉस्फेट. द सायक्लिक AMP further activates the enzyme reactions by producing second receptors like calcium, cyclic GMP, inositol triphosphate म्हणजे काय
इथे होऊन काय राहिलं, ऍक्च्युली हा पर्टिक्युलर सेल कंट्रोल करायचा, या हार्मोनने कंट्रोल करायचा. हा हार्मोन सेलच्या आत जाणार नाही, हा फक्त सेलच्या सेल मेम्ब्रेन सोबत बाइंड होईल, म्हणून दिस ऍक्शन इट इज कॉल्ड ॲज एक्स्ट्रा सेल्युलर. झालं काय की दिस पर्टिक्युलर हार्मोन फर्स्ट ऑफ ऑल इट बाइंड्स विथ द रिसेप्टर प्रेझेंट इन द सेल मेम्ब्रेन, that forms the complex, that particular complex it is called as a hormone receptor complex, and once the hormone receptor complex it is formed in the cell membrane or plasma membrane, this particular complex it stimulates and forms the enzyme that is called as the adenylate cyclase enzyme, and due to that particular adenylate cyclase enzyme, the cytoplasm it forms the cyclic AMP, that forms the cyclic adenosine monophosphate from adenosine triphosphate, and that generates the formation of calcium as well as inositol triphosphate. So the cyclic AMP further activates the enzymatic reactions by producing secondary receptors like calcium inositol triphosphate and cyclic guanosine monophosphate. The examples of this particular extracellular action of hormones are catecholamines, peptides, polypeptide hormones. Typically, they are the water-soluble hormones. So, water-soluble hormones, due to presence of lipids in the cell membrane, they do not enter into the cell. They work with the receptor present in the cell membrane. That's why this particular action it is called as extracellular action. या action मध्ये झालं काय की त्या सेल मेम्ब्रेन मध्ये लिपिड्स प्रेझेंट आहे आणि वॉटर सोल्युबल हार्मोन लिपिड असल्यामुळे आतमध्ये एंटर होणार नाही. दॅट्स व्हाय दिस पर्टिक्युलर हार्मोन डायरेक्टली इट बाइंड्स विथ द रिसेप्टर प्रेझेंट इन द सेल मेम्ब्रेन ऑर प्लाझ्मा मेम्ब्रेन अँड स्टार्ट्स द ॲक्शन. म्हणजे त्या हार्मोनला लिपिड त्या सेल मेम्ब्रेन मध्ये प्लाझ्मा मेम्ब्रेन मध्ये असल्यामुळे आत एंट्री मिळत नाही, त्याच्यामुळे तो बाहेरून ॲक्शन स्टार्ट करतो. दॅट ॲक्शन इट इज कॉल्ड एज एक्स्ट्रा सेल्युलर ॲक्शन. The another it is called as intracellular action. In this, the hormone like steroids, thyroid hormones enter into the cell through plasma membrane, reach up to the nucleus, binds with the DNA and forms the hormone protein complex. की या केसमध्ये कसं आहे की हे लिपिड सोल्युबल हार्मोन्स आहे, पर्टिक्युलरली स्टिरॉइड्स आहे किंवा थायरॉइड हार्मोन्स आहे. आता इथे एक्झाम्पल घेतलं आपण हा हार्मोन. तर दिस पर्टिक्युलर हार्मोन बिकॉज इट इज सोल्युबल इन द लिपिड, डायरेक्टली इट क्रॉस द प्लाझ्मा मेम्ब्रेन, enter into the cytoplasm, enter into the nucleus, finally it binds with the DNA. Finally it binds with the DNA, indirectly DNA itself or that particular chromosome itself it is called as a receptor, and that forms the complex. That complex it is called as a receptor hormone complex, and due to that particular formation of receptor hormone complex, this particular complex it initiates the formation of mRNA, proteins, enzymes, and with the help of that particular enzymes or proteins, when they enter into the cytoplasm, that starts the action. Indirectly, the hormone when enters within the nucleus binds with the DNA and starts the action. That action it is called as intracellular. Extracellular मध्ये काय झालं होतं, because that particular hormone is insoluble or water soluble basically, that do not penetrate within the cell membrane. That's why it works with the plasma membrane. That's why that is called as extracellular. So this complex activates the DNA, transcribes the specific mRNA, and results in the formation of specific proteins and enzymes. की mRNA जर पुढे जाऊन proteins आणि enzymes तयार करत असेल तर these enzymes or proteins later they show their action in the cytoplasm. की हे proteins आहे किंवा enzymes आहे, आता हे cytoplasm मध्ये येईल and that particular cell it undergo differentiation or growth. That is the action. So one action it starts at the plasma membrane. That's why it is called as the extracellular action. And another action it starts when that hormone it enters within the nucleus. That is called as the intracellular action. So these are the two different types of actions of this particular hormone. The one it is called as extracellular, the another it is called as intracellular.